In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but we will see more precisely cependant. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So, this lesson is about cependant. The connector cependant is translated to however, though, nevertheless, yet, still, nonetheless, and but in English. So we will see a few examples with cependant. J'ai étudié toute la nuit, cependant, je ne me sens pas prêt pour l'examen. J'ai étudié toute la nuit, cependant, je ne me sens pas prêt pour l'examen. Il a un travail à temps plein, cependant, il trouve encore du temps pour ses loisirs. Il a un travail à temps plein, cependant, il trouve encore du temps pour ses loisirs. Elle voulait aller au cinéma, cependant, il a commencé à pleuvoir. Elle voulait aller au cinéma, cependant, il a commencé à pleuvoir. Le repas était délicieux. Cependant, le service était un peu lent. Le repas était délicieux. Cependant, le service était un peu lent.